Production. Manchomo chinsa inye chia bono botuka so botuko vega bwikomi mutinyo mutangani mwako yega bwikiri bubere irongebere na isano karanso ikebono nkomanyi ali aene kiwe kura sorgongo rwagusi county ya Kisii county ya Nyamira echi county chonse merongere na isano na ibere cyabari kibaito bamangana baene kire unango yasangire barasenchire rengia nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kura sense moyo mono wemanyerio abo director Abigail Nyanchama kure studio ya kabere wankonya kwene kia murogine chipichango cha rasenchire rengia karanso ike abene ntui komoy. Karibu sana mwanchumo rigaria togochaka kurwa se ebunge ya boba siasa kaunti ya Kisii asomurikito Brian Nyakundi anyara ko bakago tarega TH school chechi secondary kurwa se bunge yo echo chikanda tego chengera machiwa maya anyara ko bakakora rigwa senchira ya bene ritko rigora mono waziri wechiseme ega TH school jiri atarra se bunge yo ya bobasi ngamone school ya Sameta Nyamache school ya Nyachogochogo AIC ega TH school chinda sabari mwa bane wechi school echo baesokire na gukwande miroberi babegetyo kwaneke una machibu yo mwako 2024 na chiko soka senchire rengia. Ekero abarokigwa abalimu amo na baiboli bagendrete gochengera amachibu amaya ya matemwa yekerasi ge 12 imeyorogongo rwagusi nigo boigo chiskuru ao imeye bunge abo basi chiagokera amachibu ayo ya matemu egati ye chiskuru echio ngamo nelia ya Nyachogochogo Sameta Nyamache egati ye chiskuru chinde ime yeskuru ya Nyachogochogo nigo mwalimu monene bwe skuru eyo agokera abaorokigwa bwo mwaka oeta asokonyora emin ya isano na ibere nenuguta eyemo abwasate obuna nigo abalimu babwatiranete elio kwene kiabuna abaorokigwa bwo bakolire buya asiri tanje Dr. Julius Kemiti principal ya Nyachogochogo AIC High School ya Nyamache sub county mbiya mono getemba so gutara high school mwako eta abana bali baikara sita matemwa abalenge kimibere amarogene na batano batatu engwere nilimbiya mono abali baito mukyo manene mwakora abayibuli baito asogoto amoyo noburai we ensemenye basomo jumba bande umwako yeta matemugera itasogetana abana bakora buya kigima isingira baro babigeto mukyo manene abana barenge unanate aba kimi ibere na meronge ene na batano batatu asa abana bo tukayoromo SSO kwa 7.12 umwako ulionde 2023 twalenge 6.01 igo tukamenta kuwalistwa yenge tubakina ase eskuru yabamura ya Nyamache umwalimu otenerete amangana yechisemi ime eskuru eyo nigo boigo agokera aborokigwa abo mwaka oeta abo asebanyora emin ya isano nemo nechinuguta isano na isatu amintaba likerelia nchenkoro ku Michael Soro ku Nyamache Boys ADOS sabana tuatwara umwako 2024 nigo balinga abana 258 abana baitumba akorabia wetera abana 164 banyara university entry grades nonya ntonyora ti A na A- twanyora B+ abana bo mwelio nigo balingi ni D+. Boigo ime yeskuru ya Sameta nigo abalimu bagokera konyora emin ya isano na ibere nechinuguta isano abwase bachengera gutwara omorokigwa yomo oyonyora a grade kia A. And this team you are seeing here, a very wonderful team which has enabled our students to make us proud by getting a mean of 7.548. Yinko ripoteli egetaseni kia getembe korwa ase bunge ya bobasi imeye county ya Kisii. Ilitariane Brian Nyakundi.
Tukoska busio mwanchomo riria tusebona se county ya Nyamira hasabo igo chiskuru au kurwa se county yo ritkoria rero usiritkoria kabere rero mega ya machibu korari waritko rigoro nigo bagenda to gochengera machibu amaya ayo hanyarite ko baga kubwoto ko ritkoria rigoro gati chiskuru chiri che secondary muri kito Fatgad Gisemba kurwa se county ya Nyamira nyara ko bakago tarra ngamo ne eskuru area ya mura ya Nyamira igotoka se ward ya township ime bunge ya West Mugirango area ya Makairo igotoka se ward ya Bogichora abo abanyatuko bakonyora emin ya 7.2 asamate mwayo igati ye chinde korengana nabarimu abanyarako bagosangana muri kito Fatgad nigo bateba igati yemeroberio eripa begete yo kwanekya machibu ayaga na chigo ikrana asenchire ngero boti ro asenchire wikrana Kingake chiskuru bagenderera gucengera ogokoria buya ase amatemwa ayo araretiwe abwigoro nigo twatarera chiskuru ao che county ya Nyamira na gukumanya oroboti oruikiranu una bakoretie anene maega abwigoro umutandao oyo bari kurigia amachibu ko bangora Eskuru ya bamura ya Nyamira nigo bachakirete grade kya A- na borokiwa babere abwo ase aborokiwa chimya isato na merongo 52 na bane banyorete ribaga ryogoswa university kurende emerongo 2 noyomo nabwo buka batanyorete ribaga ryogoswa university na asibari gete emin ya kianda chinuguta ibere Kurwase eskuru ya banyaruka ya St. Teresa gekado nigo babwate emin ya isano na isato chinunguta isano ase aboroki wa bonsi bakorete amatemwa yo bonsi bachiete university emerongo 52 na babere ase eskuru ya Makairo nigo na barabwo barigetie emin ya isano na ibere chinunguta ibere kurwase aboroki wa chimya ibere na merongo 4 noyomo mami nabwo berigetie chimya ibere na merongo 43 abwase babere batakorete amatemwa ayo Asamarita Obutu Kennedy, Deputy Principal Makairo Secondary School. The year 2024 we had our wanafunzi 243 who registered. Unfortunately, abana babiri bakoletia amatemu because of their own reasons. Ego abana bakoletia amatemu 241. Aborokiwa emya eyemo na merongo 52 na babere nigo bagoswa university eyemo aseyemo nabo igo kurwase skuru ya Nyambaria nigo barigetie emin ya kianda enukta eyemo ase aborokiwa chimya isano nemo na merongo 52 na batano na babere banyorete ribaga ryogoswa ase university Nyambaria had a population akaraba muraba ujigo karamatem 450. Our registered last year were 7 or 9, and we managed actually to score. The number was big, but we did so well. Tukanyore mean, in other words, abantu twirite university out of the 7 or 9, twirite 677. Na abatigarete na abagoswa middle colleges. Maiga ya matokeo ayo amaya nigo abarimu abaiga batebire nigo agocha kubwatikana nebiga. Matokeo haya yametokana na kazi nzuri ambayo wanafunzi wenyewe walifanya. Walijitahidi sana katika masomo, wakafanya kazi ya vikundi, walimu pia wakawasaidia zaidi katika kudurusu kazi zao. Ase aborokiwa abo batanyorete ribaga ryogoswa ase university nigo basegetirwe goswa chiskuru chobubundi nabo igo college au buna enjira eyemo yokoroisia obugima bwabo naintu nabotokuba kubasibeta tobatenga ese ni ncho serikali ya university mono equipment ya sana college chiria na ndichibe serikali ya bikiro chinyinge bya bagenda basona. Inko reporter ya Getembe TV kurwase county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba
Mancho murigeria totigarita se county yo ya Nyamira nigo abarai babori gukwenekia bunango esokia bari bunenjiremo yo gochoko bakonya borkiwa bari banyare ko babago koribia asamate mwayo anyarte ko babusama chibu ya matemu yekrasi 12 mwaka bwechiri bubere meronge bere nenayo anyarte ko bagakora rigwa senchira ya bene ritkurigoro anemono aborko bari bakurukorwa se chiamate chirikire chokonyora wainse muri kitopoli kapokara nigo asanga negative abwatani korwa se kiombeke mogitari ye serikali ekikyaringe kubwatoka chicheke gochia sabor kwa baiga banyate ko babago koribuya korende bakurukorwa se chiamate chirikire chokonyora wainse nabono otwarega ne robot ruga senchira yobikirano ubunenjire ye moyo gusira abantu bari bakurwa se chiamate chintaka nanene baraba ngaini nigo ekiombeke ga ya Kemoni Foundation kiagendere kubage kubwato kobokonye gucha saboro kigwa baiga barasa chi university au Kemoni ga turangire abana bali kifasi abajete skuru ngo twale kipasali abana bagenderera n'amasomo bakora wana kansula John Suleiman nigo babwato kiri chiche kigo cha saboro kigwa abo balenseyeri abuli eligali ya Kemoni Foundation ase batugiri umurubiriga nakubanya barayikurwa sorgongori garu county Nyamira kubwatana bunenjire ya moyo kwenekya ogukina kwebirengo bya masomo abarayi bonsi barase nsemo chitu na Nyamira county banyaraka bakugwati muyego mu bwekano yega boyo minto James bona abana bagana university ne prechi arwete kare rera gwikiraniga abana boniga bagakare ki first year ne ki second year reto gakare ko support so I'm appealing to all leaders across the county ya Nyamira toji chama to chine maboko iga egera byonse bosembia bwana to serio butaka koruseito gusi nonyena boni go bayerire njira umuchaki gwekyombeke gasireta James Kimoni abiro yubogo konya gucha 7 be county yiga ya Nyamira erega korama eriyanda okonya abana bali batari kwenyara ji family kiria obasira ake no etaranyoregase anticipating nga na atagete koriekero gyeito kya Nyamira omonte kabiro yobwate kerenge erieki yago konya no etaraba na botorochi ngasirwe na baraba omonto omuya kabere tariki semichoko omugako yakonyire James Kimoni konyire ebintu ebingase county yaito especially chinyombo agachira abantu bali bagotwerwa aketari bonsi okonyire abantu bande chidaracho okonyire ebintu ebinge na mechandende amakongu ya makweli na binde ngoirara kobokoro nigati abali benyore irobokonyo bigani go besokirie na korokyo ko kigukwa basi bagende ko bakuboli abataka wesokya eli na barabo konyora ogosirwa ane to segetanga abaibuli bali babwata obokon baibuli bali batagete korora Kemoni bamaroro bishari Kemoni nabwate osegeto koneno konyira abantu kurwa sobutaka kulingana na Bishop Charles Tendu igo aereire enchira ogokonyo kuiga kurachi kunyara kaboko gukine birango bya masomo me county ya Nyamira na kugendera gusegeta Kemoni ko bano moyo yo eli ko bakonya abantu abataka aseseme yo gokonya abana otwari kumusaberania nyasanya arako bagakumokonya ikintu tagita barayi bakwerwa asingenju yegisemi na bintu binde byonsi biri abantu bacande gitasi chinga una bagokora ase igo na mwira ningambi ya mono Kemoni tigagendere na barayi baito bonsi ba Nyamira county na baro tigabegiye mbweye ya Kemoni na baro bakonye orocho yo mokonye Kemoni yakonye 20 na murayi ndakonye 20 abantu abutokonya basukire no mweli oye niga barayi kurase county ya Nyamira bagendere ko bakubori wako bamuno bumo obubura baechinguru cyo kwenekya ogokora amagendero imehiye county yiga ya Nyamira ekiagerekera abana bakonya kurigirira abo bagosoma isukuru baranga abaisimiwa bali bakoruwana baruwana n'ekigabana Jones aba barubumba tu aromo ebugoje gosoma bagikuri kwingencheka bireye tiga abantu bali batu aramasikani na abana baito ko bagosoma bamanyenga ekerugo kerie kerango jiguikaransa muno mu MCA amasikani na arororo igo twari gusabanga batiga mangana yisegi amagendero bakore iginko reporteri getaseni kya wanchete kya getembe kureiga imeye county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Memono muri kito Polycarp okara na roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho muri gari atotigarita se county ya Nyamira niga bari mu abana bechi skuru chechi secondary au kurwa se county yuna barabo ba sokire na korokya omogokobo kubwatkana na machibwa maya ayonya tukobaga kurariwa na sebono batebire nigo ya orokire chi skuru chechi secondary kurwa se county ya Nyamira cha koriribuya na bono nigo bari no gosemeria nga gochia se myakere bosio bachiko gandra kobeka emirobire iga na comment emirobire meya era chiko bakonya barabo na borokiwa kogandria gokoribuya abana bachito university C+ and above every 26
26 kurwa mwaka uria barenge 22 barai baito esukuru enenge mbone gukina ntokanetie laboratory ntokanetie viras ntokanetie edometry egara abana abaiga banyara ko baba settled ne ba form 4 yuka sogo chake egara na intutware chinga kichi saine toko basoma abana bachete university direct 223 out of 232 percentage pass bali bachete direct university gartobeke percentage igobere 96.12%. Kana bana bara okora matemo twasendetu sana asoko nyoro monne bwe semi asese ya Kenya CS bwana Julius Migos na titega iga place abana umwana na place turenge karama kwande tubuyega uriko rubudoro iganyo rete play goto bagete sana asoko taro kwa ego chagaiga ana ute tukusabanga ekero tojo kutor prize giving dito gwa kara abantu ngambuja mono na abana bambuja mono asoko tokorera buja lakini auto kukwestingare gucha eto kinero presiding officer omogeni ito monene turagoke sana. Wanafunzi ambao watajiunga na vyuo vikuu nchini Kenya ni jumla ya 210. Wanafunzi wote walioshughulikia mtihani huu walikuwa 240. Kwa hivyo wale ambao watajiunga ni 30 na inavyoonekana kwamba alama ambazo wamezipata zinaweza kuwawezesha kujiunga katika vyuo vya kati. The mini score last year 2023 was 7.5, but the mini score 2024 is 6.7. So there is a slight drop in mini score, but there is an increase in C+ and above. We want to request many stakeholders to support the Goma Girls, being the only girls boarding extra county in Masaba North, to be upgraded to at least national school in this region, so that the community can also benefit by improving in infrastructure, at the same time improving the teaching force. Teacher Service Commission as a major stakeholder to increase the number of teachers, because there are few. The parents are straining to employ teachers who are supporting the learners. Mwancho mo rigereria togosuka bosio tigatonyara koba toko gendera korigereria amachiwa igagendera gochengerwa naborokiwa ao abagendereire gokoria buya kurwa sorgongoriga rwagusi nabono hekera barko bagenda gochengira amachiwa ya matemo mane yo mwaka 2024 nigo ya mate mukuru ase chinsemo charia nchoguyo gotoka se wodi ya Gisusu imeye bunge ya Nyaribari Masabase county ya Kisii ya nyariko bakegwesokia nakogokera igatia borokiwa babere kurwase ya mate yo banyariko bagokori buya samate mwayo na konyora amaxia ya A-plane sebono bonsi banyariko bakurubirengere byabo na kurogo semero kwa bomba chiko gandire gokora buya elinego ikirania chindoto cyaba samatuko aribosio rero nakirega igasinginti yo mogoko monene aiga lyo chungo seito asinginti ya abana baito banyarire gokora buya ono mumuro no monene mutangi oyokorete kuru Liteni Boys nanda kanyara goeta kanyore A- noyo ole korugega no mumuro ne nero ibu mwise kominto kombwati nero korete kurukanga Boys nera kanyora A- igonde no mogo A- kurukanga school noyo ne nephew yane nero umwana mutangi nera akanyore A- kuru Liteni Boys ekitari egento kyo muchezo ekine gento kia Nyasaye nero korira nero gedetu ikiriga ogoko monene korairiria ata abachokora ababane baetire buya na igure buya Nyasaye seseni nene omonene mono asokonyora abachokoro balia babwatiri chimbaratiro chiane bare muna bareiga ndochanga bakorira yo gokumia tiga
Mancho murigeria wikiragwo no tuwikira omweri obwe kionga chinsa inye asenchira yobo ikero ngo wakira mbya muna soko sangana into kutoka chagete kionga chinsa ibere enkwana yagetembe na bone kionga chinsa inye ase rero no tuwikira omweri nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori nere tuabere nere kurwa sensemo yumuntu bimanyerio director Abigail Nyanchama kure studio akabere nere onkonyere koine kiamari ne chipicha ngochara senchirengia twaro butkobia abekogendra kwego kya nimero beri agendrete ya Getembe TV.